India Rama Rajya Sabha member no pangber Aam Aadmi Party din nani tiratranga Arvind Kejriwal mirin le mantrangkai berte zingami India Rama political party treasurer no pangber po lo nito tuna Punjab Sarkar advisory panel chairman nimek kumsom thum palimi Raghav Chadha le Bollywood film star Mel Tha Parniti Chopra te tun hnaya mun sangsanga mudun an ni zeu zewa chuan politics mai baka Bollywood chanchin thar thlengin mun alua in zo na asiam hnem hle thakalta March ni somni pahni khan Raghav Chadha le Parniti te hi Mumbai khopuya anin zui chuak lai le restaurant na zanria ei tura an lut dun lai mu an ni a an pahni hian korin ang kamis var an ha ve ve a thala tu then khatin Parniti hi zo na zo tumin an kova ma se ding khomuang lovin restaurant na Raghav fi azui lut ngal hemi zana an thalak hi social media adar ngala chu mai chulani lovin an pahni in kara engemotak chu awm nge ani ang ti tilang thei turin atuk chuna Mumbai khopuya tho hian lunch ei turin anin zui chuak le kara han ludon lain thala tu then khatin an thla lo lak sakin Parniti hi zo an lo tum le a ma se heta po hian Bollywood actress hian engma soile chuang lo hetia Mumbai khopuya tumhni lai anin zui chuak lai mu an ni hnu hian anin kara in lai chin na awm nge nia rin na ni a in nei an tum hnai ni te po in mi then khat chuan an soin thu an thedar chutia social media an video te adara milar te khovela soi an hlo viau lai le Mumbai khopuya film star nula chelo tak alen chua puya cho te ai chua pui hnu lok chuan Aam Aadmi Party MP Raghav Chadha hi parliament thut kho ma tel turin Delhi a thlo kho le ngala March ni somni pali a Rajya Sabha ro relin kho ma tel chun zom ngalin ramchung sum tam tak tlan bo pui tu Nirav Modi a pate a Mehul Choksi a chunga BJP sarkar in action alak du lo chungchanga soiho na hun hong turin House Chairman Vice President Jagdeep Dhankar hne na ngen na atheluta Mase House Chairman Jagdeep Dhankar hian Raghav fachu address in tunlain social media mun iluana sa hle a voin hi chu ingoi ni mai se tha ang ti in nuisang chungin Raghav angen na chu ahnol saka member dangpo chairman thu soi chuan na tinui na sa hlom hle hetia India Rama ro rel na insang ber Rajya Sabha ro rel in khom mewa Raghav te chanchin in soi a hlo hnu phe hi chuan mi ngai ven an hlo na sa le zual hle a Parliament House kota chanchin bumi ten Raghav hi lo borin Parniti ne na anin kar thu soi chiang turin an zota ma se Aam Aadmi Party MP hian Parniti chungchang nilovin politics chungchang minzo jok ro ti in nuisang in a changa chanchin bumi te hian zui zelin nupui ne ilatum lovem ni ti in an zot le a kane don huna ka hril vekang cheu ti in khisang in a chang le Parniti ne na hanin kar thu a soi chuak lo na in a hmel a hlim hmel lo lang atangin engemotak chu a om ninge yangai ani a tin Raghav Chadha ang tho hian Parniti pon akalna mun sangsanga Raghav anena anin kar thu soi chiang tura zo na ama chon fova ma se ani po hian hlimhmel chau lo chu engdang ma soi chua le lan tir anei bik lo chuti lain March ni somni pariata Parniti hi Delhi a thlok lut ve a Raghav an airport a lo muakin thalatu ten an thla han lo lak sak le a chung ko thian tha then khatin Raghav le Parniti te hi anin du ve ve thu le an chung te poin an du pui ton thu soin an pahnia hun thol tha han nei dun the ve le in nei na buat sai ani tur thu an soi ni a report ani tin March ni somni pariata vek hian Raghav anga Punjab atanga Aam Aadmi Party Rajya Sabha MP ve tho Sanjeev Arora na thian pa Raghav Chadha le Parniti Chopra te chu alom pui thu tuitin malsom na le hlim na dongzel turin du sak na ahlana hetia MP pui mevin lompui na ahlan ta ka chuan Raghav achunga thil thleng mek chu achiang thokhata ngai ani a
mase chung kolam matangin thupuan engma ala om chuang lo. Bollywood actress Parineeti Chopra hi Punjabi chung khua pianga Salian ni in miho safa ani a. University of Manchester nuaya Manchester Business School atangin Business, Finance le Economics a honors degree azir chuaka. Sumdon na lam le sum le pai en kol konga thiam na nei ani. Tin kumsang ni a London khopuya Miss World than na neya Miss World lo ni to. Bollywood film star le producer sang ni som pariata sabzai thiam Nick Jonas anena in neita Priyanka Chopra le Parineeti Chopra te hi in kazen an ni a. An ni pahni lo po hi an unaw kwalzi nga film star lo tling dang pahni anombok. Parineeti le Raghav te hi khoilai huaw thil ti le concert na emovela tranga in chara in zui chho an ni lova. Raghav hian India rama charter accountant na zirzo nu in London School of Economics atangin keinin MBA kan tiang hi azir chun zom le a. Soito angin Parineeti po Manchester University a chutiang lam zirve tho chu ani. Ti chuan hetia Englana sumdon le sumle pai en kol na lama zirna in thaberbera le kha han zirla atanga in hreto hi an ni a. India an ron let le nu in Raghav hian Arvind Kejriwal azuin politics alu chila. Parineeti in Bollywood khovel lu chilin film sang-sanga ain lan chho thung. Zin kong thui tak an zo nu in an lu na fila ve lo tlin na changin mi hriat le ngai san an hlo a. England atanga an ron ho nu po hian social media an in follow chho ta zel ni a soi ani. Soito angin Parineeti Chopra hi Punjabi Hindu chung kwa Salian ani a. Raghav te po Punjabi chung kwa ni in Sakhuana po Sikh an ni a. Punjabi chung kwa ve an lo ni hlo bok nen. An chung te ve po in anin kar chungchang thua hian harsat na an nei lo ni a soi ani. Hetianga Raghav chada le Parineeti Chopra ten Bollywood news an lua mek lai hian Parineeti cousin Priyanka Chopra apasal Nick Jonas le an fanu nen an chen na Los Angeles khopui atangin India ronzinin Mumbai airport a mu an ni a. Parineeti te in nei na le anin hual na an ron man pui don ni a ngai na le zo na atam ngal le. Hetiang kara hian karmasa thole ni March ni som pakhat khan Aam Aadmi Party in Delhi han office a Election Commission of India atanga National Party status an mu lom na hun an hmanga. Chu hun an man zo chuan chanchin bumi pakhatin Raghav hnena voin hian National Party status in mu in loma. Chuti rual chuan Parineeti chungchang po in soya hlo in zo na hatam hle a. Mipuita hriata soi turin eyem ti in na zo ta. Voina chuan National Party status kan mu hi nasatakin han lom photila. Lom tur dang po aronom chho zelang ti in nuisangin Raghav hian achanga. Ahun le ni turero engma soi lo thung. Chuti lain Parineeti po in nakalna pianga zo na machon chun zom zela. Tunnaya Lifestyle Asia in an kom na a Bollywood actress hian. Kachungchang mi in an soi le an ngai ven hi kaloma. Mi ngai ven le en thak hlo lo wila chuan mi hlo tlinga kain ngai lovang ti achangin. Media chungchang thu thang vela thudik lo le belchian dol lo o mani chuan thudik asoi zel tur thu asoya. Raghav anena an chungchang thu chu engma soi lang lo. Chu wangin soi fia le chuan tur oma angai lo ni ina langa. In nei antum hnai ni a thu thang po phat nga ya angai lo ti na ni ina lang. Chuti rualin in hual na le in nei na buat sai hun tur lam thu ero engma soi bik lo. Ma se chumi hnu loka nimin nilai ni April ni som pakua khan Mumbai khopuya Parineeti Chopra hian milar ho thom no hak tur design saktu mingthang le lar designer Manish Malhotra in atloa. Thalatu then khatin chu lo mufu in Parineeti kara tranga chuaka Malhotra ina alu tur lai video han lo coverin social media an the dara. Chutia Bollywood film star in designer mingthang atlo chu in neina hak tur mo kor a order don ninge ya ngai le soi ani a.
chu chuan Bollywood milar te khovel chanchin thar le social media platform hrang soia hloin zona ati tam le ngal hle soito angin Pariniti le Raghav te hi an kalna lai na hlo tling le lar satlia an nilova khovela economics le business lam zirna in thaberber atanga degree hlo chuak ve an ni an mel po athadunin anin hmele a nupa ninge turpo in an du sak om hle an pahnih hian sangkha zakwa somriat pariat kumapiang ve an ni a Pariniti hi October ni somni pahnih apiang ni in Raghav November ni som pakhat apiang ani thunga ni somni velin Pariniti hi upa ti na ani tin hausakna lama po Raghav in film star Pariniti hi chungnung zokin ama pualin in le rodang tam tak kaneya Raghav fero in Rajya Sabha MP ani anga ahlo le hamthat na adon bak rodang te chiam anei ran lova anu le pa te faduat lai alani ma se kum no pangte in politics sa mun poimo le din mun poimo tak takalu a mi huai sen le khathiam le diknangai na hani awangin Arvind Kejriwal mirin berle ami hnai berte zinga atira tangin atel chhongal chara no pangte ni chunga party thupuang tu le party sum kol tu ani hnu in Rajya Sabha MP no pang ber ani chhole a tuna phei chuan Punjab eptu party ten Punjab sarkar khaltu bera hanpu thutluk na poimo zong siam tu hanpu ani tahiala mase hemi chungchanga hian Raghavian Chief Minister Bhagwan Mananaw ani thu soin thil poimo sanga party national convener Arvind Kejriwal tenena inron tona thu an soi ho thin thu le Aam Aadmi Party chu mipui te hlok na tura omzenei taka sarkar na kalpui thiam party ei ruk na do le ho em tu party an ni thu asoya Punjab atanga Rajya Sabha member ani angeya Punjab mipui te le Punjab lo nei tu te tana parliament na o achua zel tur thu asoibok politician le film star te inkar thuwa media thu thang mek hi media ralmai lo tura ngai la update tura om chuan kan update chunjom le donia tunata ne ro chuan heti chin hini le ri se next video en mu le theu kan tum donia chumi ma chu mangtha le ri vek phot ule